Dari langit ke bumi, kayak dari sini main ke warung depan nih. Kan main nih bocah. Nyak Babe Ipa kagak nyariin. Enggak, malahan disuruh ke sini. Disuruh ke sini. Maksudnya ke rumah ini? Kok iya di merinding, Bang. Weh, weh, weh. Pelan-pelan. Iya, Be. Aye ada kabar spektakuler, Be. Ini beritanya mengejutkan. Berita apaan? Nyak, sini Nyak. Nyak pasti demen nih dengar kabar berita ini. Secara Nyak seneng tuh bergosip pria. Paling heboh lagi. Bener loh. Kagak usah pakai nyindir-nyindir. Sekarang mau ngomong apa? Jadi, harta kekayaan yang didapetin sama keluarganya Bang Kosim itu bukan dari ngepet, bukan dari tuyul atau apalah itu yang sedang geger di kampung kita. Tapi karena apa? Karena dia memiliki angsa yang bertelur emas. Angsa bertelur emas. Iya, Be. Bang, buat buktiin tuh angsa bertelur emas sampai kagak. Kenapa kagak kita curi aja? Ayo udah kesel batu sama si Robai. Sekarang gayanya udah selangit. Udah jadi rentenir pula. Kalau emang bener tuh angsa jadi sumber kekayaan mereka, kita curi, Bang. Biar dia pada nyaho. Don, ntar malam lu temenin Babe ya. Aduh, gimana ya? Permisi. Permisi. Apa sih? Bolehkah kakek meminta makan dan minum? Tadi anak kecil kemari. Sekarang pengemis ke sini. Bikin di rumah panti sosial. Kagak ada. Terpada tuman lagi. Ke sini minta duit, minta makanan. Nggak, pergi lo. Pergi! Kenapa lo lihat-lihat? Lolot banget muka lo. Berani lo sama dia. Hah? Ah, gua hajar lo. Bener-bener nih orang. Serem banget, Bang, bisa hilang. Kita masuk deh. Jangan sombong, jangan pelit, jangan serakah. Berbagilah. Woi, ngapain lo? Balik, balik, balik. Balik, balik. Bang! Ayo, Bang! Abang! Dulu! Hati-hati! Balik, balik. Ayo, Bang, cepetan, Bang! Buruan, Be. Iya, balik, balik. Balik! Balik! Bang! Bang! Sini, Bang, tolong! Ah, lu ngapain di situ? Ini nyangkut nih, Be! Ah. Ah, udah deh, Be. Be, pentingin angsanya aja, Be. Ayo selamatin diri, Be. Oh. Cepetan, Be. Dadah. Ya. Balik, Be. balik. Ah, aduh, lepas. Ah! Be, cepetan, Be. Ntar kita ketahuan lagi kita yang nyolong. Iya. Secara si dulu kan temen Aye. Lu ngomong juga jangan keras-keras, nanti ketahuan gimana? Iya, Be, maaf, Be. Iya, secara Pak Kosim juga teman Babe. Ya udah, sekarang kita ke sono. Up. Itu apa tuh? Macan. Bukan, itu harimau. Macan. Harimau Sama aja. kagak sama. Terserah Babe deh namanya apa. Yang pasti kita bakal dicemilin sama dia. Ya, lah, terus harus gimana nih? Kagak tahu deh. Ntar kita dicemilin, dipotek-potek udah kayak kentang. Gimana gue? Lempar nih angsa aja kali ya. Terserah Babe deh. Yang penting kita kagak dimakan. Udah, bentar ya. Harimau ini ya. Nya! Nya! Gimana, Mbak Dewi? Gimana? Babe masih masuk terus ke hutan yang ngejar tuh angsa. Nya, tadi Ayu nempel di sarang laba-laba raksasanya. Untung aja Ayu selamat ya. Gimana nih nasib Babe lo? Yaudah deh, mending kita masuk aja. Terlalu banyak kejadian serem di sini. Yaudah, lanjut cepetan. Kok ayah nggak dimakan? Tuh macan vegetarian kali ya? Itu kayak suaranya tuh. Angsa! Angsa! Angsa telur emasku. Kamu pasti capek kan lari-larian. Sekarang waktunya kita pulang. Banyak sekali telur emas di sini. Aku akan menjadi lebih kaya raya. Aku tahu kau akan datang ke sini. Angsa ini yang telah membawamu ke sini. Kakek bukan yang tadi pengemis datang ke rumah ayah? Ya, akulah pemilik angsa bertelur emas itu. Terus kalau kakek punya telur emas sebanyak ini ngapain kakek jadi pengemis? Aku adalah ujian bagimu. Dan ujian berikutnya, maukah kau memiliki semua telur emas yang ada di sini? Hah? Iya, saya mau kek, saya mau. Ambillah. Aku bebas. Sekarang giliranmu menjalankan hukumanmu. Terima kasih banyak ya, Kek. Aku akan segera balik ke keluargaku. Pulanglah dan jalani kehidupanmu yang lebih baik lagi. Selama kau menjadi angsa, itu pelajaran berharga untuk kamu. Makasih ya, Kek. Pulanglah. Dan sekarang, giliranmu untuk menjalani hukuman menjadi seekor angsa. Angsa siapa nih? Mukanya galau bener. Kagak ada yang punya kayaknya nih. Nah, udahlah, ayo bawa ke rumah aja. Satu orang lagi menghadapi ujian ketamakan, kekayaan, dan keserakahan. Apakah dia mampu menghadapi ujian tersebut? Ataukah dia akan terjebak dengan itu semua sehingga menjadi angsa? Kan? Gimana? Masih emosi nggak? Masih emosi nggak? Enggak, saya Setelah nonton Lenong Legenda masih emosi nggak? Enggak, saya bahagia banget. Tadi pas lu dibedakin, si Black ketawa geli banget. Si Black tadi ketawain apa lo? Lo tadi ketawain apa? Taruh! Taruh, taruh. Taruh. Ini nih Pak, Pak. Dia bilang, Bawang nasi uduk. Gua kasih tahu. Katanya gini, si Umi kecil, cemong itu kayak mochi puncak. Gua pengen lihat kalau dia nih, ya kan? Kapan lagi ngeliat tempe bacem, ya kan? Ya ampun. Kurang ajar bener tuh. Ya, Bang. Habis ngebedakin Black, bedaknya yang hitam. Bedaknya luntur. Emang kita mau ditugasin ke pulau mana sih, Pak?